karhi va kona. Se endzeni ka beef ya wena ni vona I sweka yi nga vupfi hi mhaka ku I vulavula hi information yo ka yi nga researchiwanga. Laha ndzeni ka jarata leri hi le ka kokwa wa mina na yena Mashava ka Mdeni, laha ve ri hi le ka Makhosana wa Thandavando, mina na misa leyi vatukulu va kokwani n'wa Makhosana. Se mi nga hi byeli ta titiraka ta n'wina leti va nga teka Didimbeta. Tiraka hi leti hi nga se za hi fika ka mabazi Didimbeta, ta hina titiraka hi leti. Jarata ra Xilumani Hotel ya 5 star leyi se mi yi bifaka, swa timovha na tibazi hi nga swi nghenisi hi ku a ni se mi ta ze mi ti sunga hi ku nghenela ti-beef to ka mi nga ti tivi. Mihiza luya wena a wu bifana na yena ivi I jika I ta nghena na hale ka hina hale, wo hi ku kombeta ka mina a hi swisiwana ku fana na leswi wena I nga xiswona hi ku sweswi xitifiketi lexi a mi tshembe xona na vabuti wa wena va tekini ti-Hawks hi ku dya mali ya vana va vanhu loko va tshoveka milenge. A ni wena na Baloyi a mi ri na xitokofela, ene xitokofela xa n'wina sweswi se xi fike makumu hi ku va Legal Practice Council Law Society yi tekile xitifiketi lexiya a mi tshembe xona lexi a xi endlaku mi kuma na matiraka lamaya. Se why laha ndzeni ka beef ya n'wina mi nga hi byelangi hi sweswo, hi ku se ha hlamala na hina hi yona leyiwani hala I ti-room to tlela ta Xilumani Hotel. Vo n'wina mi chanisa ngopfu hi vafu, mi hi byela ku na Baloyi le ka wayeni va ta mi vuyisela rini matiraka. A ni Didimbeta wena I teka ngopfu ti-chance. U vula ku loko I languta wena I vona ingaku Xilumani munhu wo bifiwa hi vo n'wina mara ka Mdeni. U chava mahengani musi wena u ya sa nghenela na wa ndyangu wa yena, wa vona hina ne hi tivaka swilo ha swi ta ku na leswi u nge I defamation of character hi leswi u nga swi endla sweswo, mara ha swi ta ku xisiwana ku ha nchumu lexi loko hi ku ha kusuwa hi nga ta kusuwela xona. Se hi to ku tshikisa sweswo u ya u kha u ya mahlweni u phunta, ene na ku wena n'wana wa disable ha swi tiva mara na mahingani wa swi tiva ku a hi voni nkoka wa swona ku hi nga fanele se hi ku bifa hi swona hi ku hi hlonipha vutsoniwa bya wena. And then swin'wana lava ku byela swona wa swi vona a hi mabazi ntsena na tithipara leti a ti ta lomba leti loko va teka letiya ta wena na Baloyi wa ka wayeni. Mi yisa luya Baloyi I ku dyela nsati ka Mdeni, wa swi ta ku n'wana wa wehe loyi nge n'wana wa wena loyi nga tshama I ti ta lomba 5,000 I ku lava ku yisa nsati wa wena ka abortion. A ku ri mhaka ya Baloyi xi ka xi ku tshovela ndyangu, mara loko ya studio I tindlika ku tlharihe ngopfu. Leti titiraka leti a wu tini leti I ku hambi wo lombiwanyana 2 months mali ya hina ta hi vuyisa. Se Didimbeta wa tsandzeka mfana wa mina. Wa yi vona ku hala ka construction yi herile na ti-touch up hala ndzeni 5 star hotel hi le, and then na timhaka letiya ta wena wa yi vona loko hi vulavula hi Xilumani Hotel, holo leyi ku hava yo ringana leyi la Giyani. Xilumani Hotel auditorium hi la ta mi nghenisa hi mi kombeta ku hina a hi bifani na swisiwana swo fana na vo n'wina. Hi la joy celebration yi ta va yi ri laha a hotela leyi kwala ndzeni ka this auditorium. Didimbeta Baloyi wa ka wayeni I na swona swilo leswi na ti-V class leti va nga teka ti-Hawks
se hi ta phatsamisa na papila ra le ka legal practice council leri kombisaka kahle ku boso ya n'wina leyi a mi sponsor beef a ya ha ri na nchumu hina hi sweswi mi sukela ku hi nyenyetsa mi teka ti-chance vafana va mina se laha hi leri lapa hi leri ma ri vona musi